Yeah, just good morning, mwazuka banji konse kumene muli. Yeah, ndithu pamene dzana should be dzana or dzulo. Pakati pa dzana ndi dzulo kuti ndiliti. Dzulo tinapanga posting nkhani yokhudzana ndi should be dzana. Tinapanga post nkhani yokhudzana ndi Rudzani Maphwanya, General Chief wa military ku South Africa pamene anaendera dziko la Iran kukakambirana ziwiri zitatu. Panja ndithu tinayikamba nkhani imene ndithu mpaka tinanenanso kuti yayi kumene kuku ndithu kuli nkhani imene kuko ku South Africa anthu akuyankhula kwambiri kuti yeyi bwanji mwapita kumene koko mwakuti and kumanso makamaka America has just expressed its concern ya kudzikaso kuti chifukwa chani zimene zikuchitika mwakuti then actually I was just monitoring some comments, nimanga na comments kuti akhala bwanji, then maonaso mkati mwake anthu ambiri anazamba kuti amakamba kuti ya tikungodikira Julius Malema's comment kuti Malema ayankhulapo chani pa nkhani imeneyi. They finally just 7 minutes ago yeye ndithu chipani cha EFF cha ku South Africa Economic Freedom Fighters ndithu chatulutsa ndithu kalata yake ndithu at least 2 pages ndikakota chonchi. Nde mupita pa page pawo ku Facebook meneko ndithu mukapeza EFF imene Economic Freedom Fighters, mukapeza ka blue tick acha page imene alemba choncho kena nkuika ka blue tick ta imene ndimene li page ya original authentic imene mupita pamenepo mukapeza ndithu nkhani yonse ayiyala bwinobwino. Ndiyeno ineyo ndikuwuzaninso ni tilongosolaso kuti mmene mu just summary, right, for equality tilongosola. Sono Julius Malema wayankhula kunena kuti akuti ifeyo makamaka tamva taonanso ndi zimene zachitika zokhudzana ndi ulendo wa chief wa ku military kupita ku dziko la Iran kubwerako, komanso taonanso kuti pali ma concern amene America yatulutsa, komanso taonanso kuti anthu akunkhani ayilandira bwanji. Komano ife ngati a EFF ifeyo ndithu tikufuna ndithu tiwauze makamaka a president a dziko la South Africa kuti asakhale mbali imodzi yoonetsa kuti iwowa ali ndi America, komanso kufuna kuonetsa kuti ntchito kapena zimene achita asilikali amene wawa kupita ku Iran ndikuti ndi zinthu zosakhala zabwino. Sitifuna zizioneka choncho iyayi, komanso tifuna tinene pano kunena kuti America isalowerere pa ma issues a dziko komanso even ku military, chifukwa pali nkhani anakamba za mukava makaona maote sovereign amatanthauza kuti dzikolo ndi laufulu palokha litha kupanga zina zili zonse zimene likufuna chifukwa ndili mu sovereignty. Nde palibe amene angauze zochita kuti hey iniyo musakambene ndawa mugwerene ndawa akuti sife ma subordinates Washington ku America, akuti ife ndife basi masapota awa agent tisiyeni tipange tilumikizane ndi wina aliyense amene ifeyo tingamufune kuti tilumikizane naye. Komanso anapitirizaso kunena kuti Americayo iyoyo imalumikizana ndi Israeli kumapereka zida za nkhondo mabiliyoni kumene koko kuti azipha anthu aku Palestine. Amene amawafunsa iwowo ndi nani? Palibe amene amawafunsa. Iwowo akumapereka ndalama zambirimbiri ku dziko la NATO ku Ukraine. Kumene koko akumapereka ndalama zonsezo kazira chanchane kuti nkhondo yazipitirirabe. Do you think kwena kuti iwo ndesangafunsidwe mafunso kuti wayi mupanga zimene zozo?
nde iwo akalowelere ifeyo mu our foreign affairs. Nde akunena so kunena kuti mmene malongoso amafunana kuti akuti this it was pre-planned. Anachita kale plani mu 2014 kuti kumene kupitidwa kuyirani kucha kumene kupitidwa kumene koko, ndeno the trip cannot be cancelled due to geopolitical disputes. Nde sikuti trip ingakansulidwe chifukwa cha geopolitical disputes, chifukwa cha kukangana kwa, you understand, ndale za international kuti kwa ikochitika chakuti kuti kakunani nkhondo. Nde sikuti tingakansule kuti tikansule, komanso Cyril Ramaphosa anali so guluso kuti it's like zisakhani akuidziwa bwino sikuti so nkhani yachilendo, koma vuto akuti amunena Cyril Ramaphosa kuti iye wazipanga distance himself, nangasiye Ramaphosa wazipanga distance kuti inetu koma sinokuzidziwa makuti akuti this coward behavior ati chikhadwe cha mantha. Coward mnthu amantha kwambiri, koma mantha ake ochitisa manyazi acha, like coward, you understand. Na kuti President Ramaphosa ndi mnthu amene ali very coward kwambiri. Ramaphosa akuti ali very coward kwambiri chifukwa cha akuzi issue imene yakhanga takuidziwa akuithawathawa. Nde akunena kuti ifeyo tisalole, akuti dziko lisalole, South Africa isalole kuopsezedwa komanso kulamulidwa. No. Mukudziwa somena mankhulira mucha. Like sometimes, you know, okay, I'm gonna give you something. Sometimes iniyo munthu aliyese akulembera nikalata. Akulembera nikalata kapena akulembera ni message ina yake. Then munthuyo iniyo mukamawerenga kalata icha, chimachitika nchani mutu mwanu mumaganizira, like mumawerenga so mu sound imene iye amayankhulira. I don't know if you noted that. Yeah, kama iniyo kalata mumaiwerenga ndi meneso iye amayankhulira iyeyo muno wakeyo, you understand. Now for example, can later mene Julius Malema, even ineva ni mawelenga inu mukamakawelenga so muzika welenga komano sound mutu mano muzika imva ngati awelenga Julius Malema. It's like no, we cannot be intimidated. No. You tell United States we are not afraid. Yeah, you know, it's a sound just like that, you know. Nde minimum maso wa olongoso kuti no, this is not time. You know, it's how, you know, kuti it's how yakadekale mene you know, the says imalamulira anthu ena ngati maiko ena. No. Let us interact with each and every nation we want to collaborate with. To see if we bange collaborate, bange like maiko wose amene ngafune ife kuti ti bange na interact, right? In terms of pankani okuza ndi business andale komanso even za nkhondo kumene tisiyene. So this behavior of Cyril Ramaphosa of wanting to appease Donald Trump's emotions must come to an end. Sorry. Anyway, guys, thank you so much. Mugabanga cheki. It's just mugabanga cheki. Kamano inenda go longo solamene ditu. Nde alimbi sasa kuti South Africa ikale yolimba magamaka kuima po on its position. Posa onesa kufoka, posa onesa kugonja, posa onesa maguti. They actually, what else were we expecting? It's just the same thing. To my big is a jomo. If anyone is made big is what is not Trump because I'm quite the Anyway, guys, thank you so much. Manawe ni cameras mugabanga check gumene ko mugawelenga. Kwa mene maguti nkani ndio mwe. Komano just ndakobanga samale komano nkani nditi ndimene yoyo nde amendi Julius Malema. Malawian cameras, good morning.